Sa mga pangenot na bareta, 5 anyos na aki gadan kan gilitan sa liog kan sa diring kadugo sa syudad nin Iriga. Lalaki gadan kan luminukso sa kampanaryo sa Catanduanes. Lalaki na nag-iskandalo asin nagpaputok nin badil sa nagresponding pulis, arestado. Mini truck nahulog sa ampas sa Piudoran. Asin motorista biktima nin hit and run sa Camarines Norte. Maray na hapon, Martes, Oktubre 3, taong 2023. Uninaan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon, Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon, Legazpi. Pasintabi po sa mga nagdadalan, gadan ang sarong 5 anyos na aking lalaki, kan gitilan sa liog kan sa dirimansa ng kapamilya sa syudad nin Iriga. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Daina uminabot pambuhay sa ospital ang 5 anyos na aking lalaki kan gilitan kan sa diring pinsan sa Barangay La Purisima, Iriga City, kan nakaaging Sabado, Setyembre 30. Sa impormasyon, pasado alas 12 nin udto, kan basang na sanang luminaog sa harong kan biktima ang 22 anyos na sospek, dagan ginilitan sa liog ang biktima. Sa follow-up operation kan kapulisan, tulos man na nadakop ang sospek. Sa pahayag subuot kan sospek sa otoridad, may nadadangog ining boses na nagsusubol sa iyang gadanon ang sa iyang pinsan. Duda kan PNP, posibleng nagagamit ng illegal na droga ang sospek. Kasama ng bata yung lahat ng kapamilya sa loob daw ng bahay. Kasi nakausap ko mismo yung suspect. Andun yung mga kapatid, andun yung nanay. Kasi yung nakita daw ng nanay na ginilitan ng leg ng bata, nakita ng nanay, hinawakan yung kamay niya ng nanay. Tapos sinampal siya nung pinsan niya din, ng parang uncle niya. Kasi nagulat daw siya ganun. Sabi ko, bakit mo naman gagawin yun Batang-bata pa, wala namang kasalanan sa iyo yung bata. Walang provocation sa part ng bata. Nakatalaan man na ipasairarom sa psychiatric assessment ang suspect na naaatubang sa kasong murder. Payuhan po natin ang ating mga kababayan na mag-ingat po tayong lahat. So panatiliin po natin na nakasara ang pintuan ng bahay kahit anong oras. Huwag po tayong magtitiwala. Huwag tayong magtitiwala. Kasi mahirap na po kung nandyan na yung isang sitwasyon na ayaw nating mangyari. Hindi na po natin maibabalik ang dati sa lahat. Hindi na natin maibabalik ang buhay ng isang tao na nawala. Sa presente, nasa kustodiya na kan Iriga City Police Station ang suspitsado para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Carmelo Balya. Naaatubangon niyan sa patong-patong na kaso ang sarong 30 anyos na lalaki kan mag-iskandalo dangan paputukan ang nagresponding pulis sa syudad man nin Iriga. Nagbabalik si Carmelo Balya. Inaresto pasado alas 8 kasubanggikan otoridad ang sarong 33 anyos na lalaki na residente kan Lagunoy, Camarines Sur. Kan paputukanin badil ang sarong pulis asin mako apa sa posisyon kaini ang ginamit na bakong lisensyadong badil. Sa impormasyon, nai-report pa nin sarong concerned citizen ang pagpapaputok din badil kan sospek sa Barangay San Agustin, Iriga City. Na tiyempong naagihan kan sarong pulis na residente ka nasambit na syudad asin naka-duty sa kataning na banwaan. Napag-araman na nagpurbar pa ang pulis na pugulan ang pagpapaputok nin badil kan sospek, alagad magin ang nagpugol na pulis asin pinaputokan man kan sospetsado. Durante kaini, nagpaputok man kan sa iyang service firearm ang pulis asin tinamaan sa toong braso ang sospek. Na nagpurbar pa man magdulag, alagad na corner man sa nakan SWAT asin kan PNP, matapos na matumba ang pigmamanehong motorsiklo.
Remind the public to be vigilant at all times. Mag-ingat po tayo. Huwag po tayong magdala ng baril kung hindi kayo autorisado ng batas. Ipinagbabawal po ng batas ang pagdadala ng baril, hindi lang ngayon na panahon ng eleksyon, kundi sa lahat ng oras. Matapang po kasi at mainit ang ulo ng tao kapag may hawak na baril, especially mga sibilyan. Ang baril hindi po ginagamit na pantakot at pagyayabang, kundi ginagamit yan para panatilihin ang kaayusan at katahimikan ng pamayanan. Nahahampangan sospek sa kasong pagbalgar sa Akta Republika GIS 591 o RA 10591 o Illegal Possession of Firearms, Direct Assault asin pagbalgar sa gun ban. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Tulong persona irido kan mahulog ang piglulunadang mini truck sa 40 piang ampas sa Piuduran. Detalye sa report ni May Arango. Irido ang tulong lunad kang brown na Suzuki mini truck kan mahulog sa ampas sakop kang barangay Mamlad, Piuduran, Albay, kan nagtalikod na Domingo, Oktubre 1. Sa impormasyon, gikan sa sarong pagtiripon, pauli kutaan mga biktima. Alaga durante kang pagputokan sarong ruweda kan nasambit na lunadan, nawaran kontrol ang driver kaini na nagresulta sa diskwido. Napag-araman man na madiklum ang dalan asin mahal nas dara kang pag-uuran. Maswerteng minor injury sana ang sinapo kan mga lunad. Yung maulan po kasi kagabi. At ito pong kasala dito, bihira ito masinaga ng araw kasi nga maraming kahoy. Medyo madulas dito, pag maulan, madulas. Kasi meron mga lumot na tinatawag. Kurbada pa siya at yun nga, sumabog yung kanyang gulong. At tayo sa ulat, medyo nakainom pa rin ito, nakainom din itong ating driver. At na-discover nga namin na yung palang bangin na yun, yung rabi na yun, ay tambakan ng basura. Tambakan ng basura na illegally na doon nagdadamp ang iba natin na barangay. Na doon natatapon ng basura. Kaya medyo hirapan kami suotin kasi maraming mga basag, mga bubog, may mga matutulis na bagay na nandun sa basura. Kasudma kan maipaabot pa sana sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO Piuduran ang insidente. Matapos na magbisita sa opisina ang saro sa mga biktima para mag-agad ng asistensya na ma-recover ang nahulog na van na tulos mampig-aksyonan kan opisina. Marami na po yung mga motor. Marami na po dyan. Kasi po makitid nga po ang daan dyan. Matagal na rin po dyan, hihiling ng sa ating pamahalaan, sa national government, na maayos na nga yan. Kasi po yan ay nasa provincial road na rin po kasi yan, o provincial road. At marami na rin pong ginawa ang local unit dyan. Kaya nga na po sa kakulangan nating mundo, hindi po natin nagagawa ang 2 lanes. 1 lane lang po ito, 1 lane. At mahirap pagdating na po sa may mga kasalubong. Pero po, ayon po sa mga report, ito din ay inaayos na rin ngayon ng ating pong mga pananat na sa congressional seat na rin. Accident-prone area ang lugar. Kaya apilar kang MDRRMO sa mga nanunungdan, lugod matawan ni magkakanigong aksyon ang dalan, nga ni day na may madiswido pang motorista sa lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Ako Bicol Party List asin Children International Incorporated liwat na nanaonin wheelchair sa piling benepisyaryo sa probinsya ng Catanduanes. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Bakong ulang ang kaninan sa taong may pangiturogan. Ini ang prinsipyong pigkakaputan kang 17 anyos na si Rafael Tapil Brisa kan Barangay Sulong San Miguel Catanduanes. Sa ibong kaya kan sayang kaninan, pursigido siyang makapagtapos ning pag-aadal. Katunayan grade 11 na si Rafael ngunya na taon. Kaya naman kung siya da palado na makagraduar sa kolehiyo, maut yang maging sarong paratokdo. Ang pagiging positibo ni Rafael sa buhay, ang naging dalan nga ni mapili siyang benepisyaryo sa libreng wheelchair hatod kang Children International. Asin kan Ako Bicol Party List. Pagtabang ko po sa akong pamilya at tapos paggasto sa mga kaipukas sa mga sa eskwelahan po. Ano lang, para sa kuya, gusto ko lang buot, gusto ko lang go, kahit anong sakit, ganyan. Go sana, tapos, magpatuloy sana sa pag-aday maski masakit. Yun. Ang regalong wheelchair para kay Rafael, labing gayo na pigpapasalamat ni Nanay Lourdes, lalo pataapwera sa wheelchair.
Makaka-receive man sindang 5,000 pesos na educational assistance gikan sa Ako Bicol Party List. Ako lang pasalamat ko at nagkaigwas siyang wheelchair sa Ako Bicol Party List. Alistuan mo sana pag-eskwela maski ayaw kanyan ha. Maski pa inano alalay mo kami ni papa mo. Di ka na mo pabayaan para makamit mo ang imong pangarap. Natauan man ning libreng wheelchair kan Children International asin Ako Bicol Party List. An 8 bulan ng stroke patient na si Nanay Maylin kan Barangay Santo Domingo parehong Banwaan. May educational assistance man na marireceive ang senior high school asin college student na aki ni Nanay Maylin. Salamat ako sa Ako Bicol. Master Dakol Bank. Tawag sa ako. PT. Physical therapy. Kung pwede lang. Bulong. Kaibang kong bulong. Naging emosyonal naman ang liwat na paghilingan kan mag-inang Lola Esmeralda asin Nanay Loli kan Barangay Buwi San Miguel. Makaliis kay ang haros magduwang taon, liwat sindang nag-ibanan dahil sa espersos kan Ako Bicol Party List. Istorya ni Lola Esmeralda, darakan sa iyang edad, dipisil na para sa iya na mabisita ang sa iyang aki na si Nanay Loli, na saruman na stroke patient, alagad durante kang pigtaong wheelchair sa inda kang partido, naging posible na ang dating kadipisilan para sa inda. Ako masalamat sa inyo talaga. Tama yan. Ako, sa taon na may 4 na buwan na sirado. Ako doon sa akong ibiyaan na yun. Yan na, ikalimang kunyan. Katapusan na mga ng bulan na. Isang taon 5 bulan. Makitong-utang kong to. Ayos ko. Babad. Binipisyaryo man ng wheelchair ang 63 anyos na si Lola Delia kan Barangay San Jose, San Andres. Nagpapasalamat ho ako sa nabigyan ako ng wheelchair ng Ako Bicol. Hindi ko ito makakalimutan hanggang ako nabubuhay. Sigun kay Domingo Go Jr., Provincial Coordinator kan Ako Bicol Party List sa probinsya kang Catanduanes. Obheto kan sa indang proyekto na matawan ng panibagong paglaom ang sa indang mga napipiling benepisyaryo. Urog na itong mga personang may pisikal na kaninan. Maraming salamat po sa project na ito ng wheelchair sa ating mga congressman, sa ating partner na Wheelchair International. Thank you so much for that. We appreciate that. Pagsisyerto man kan partido, handa sindang magtaong asistensya anuman na panahon, gurano pa karayo ang distansya sa inday ning dudumanon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki gadan kan luminukso sa kampanaryo sa Catanduanes. Motorista biktima nin hit and run sa Camarines Norte. Asin LGBTQ+ nagtaong kolor sa Town Fiesta Parade sa Santo Domingo. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team.
Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Lalaki gadan kan luminukso sa kampanaryo sa Catanduanes. Depresyon pigtutok dong rason sa insidente. Dala nuntaan bilog na istorya sa report ni May Arango. Dead on arrival ang nasa 40 anyos na lalaki kan luminukso sa kampanaryo ning sarong simbahan sa San Andres, Catanduanes. Alas 3:31 nin hapon kasudma. Pasado alas 4:05 na nin hapon kan mai-report sa kapulisan ang insidente. Sigun kay Police Major M. Sol Ikawat, hepe kan San Andres Municipal Police Station, alas 11:49 nin aga nahago pa sa CCTV ang nasambit na persona, asin naglilibot sa luwas kan simbahan. Alas 12:19 kan sakaton kan lalaki ang kampanaryo. Alas 3:31 pigtiripuna na inikan tawo matapos na mahulog sa kampanaryo. Sa actually nung sarado po ang simbahan. Tsaka ang ang entry ng papunta ng kampanaryo is nasa labas po ng simbahan. Sigun sa hepe, posibleng depresyon na nag-udyok sa nasambit na persona, nga ni tapuson ang buhay kay ni. Napag-araman man nabulag ini sa agom asin sulamentang ang aki na sa nakay ni ang kuro kaiba sa buhay. Kasi doon sa interview ng investigator ko sa anak ng biktima, talagang parang may dumadaan sa depression yung papa nila. At matagal na din daw na gano'n, may iniinom na gamot. So, yun na nga lang, hindi na umalis doon ng bahay. Kahapon ng umaga, umalis doon ng bahay na hindi nila alam. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Motorista biktima nin hit and run sa Labo, Camarines Norte. Mantang truck na kargado nin kopra na aksidente naman sa banwaan nin Daraga. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dead on the spot ang motorista sa bidyong ini. Na biktima ning hit and run mag-alas 5 kasudmang maagon sa tinampong sakop kang barangay Talubatib, Labo, Camarines Norte. Binisto ang nagada na si Alexander Bitangcor I. Mañares, 57 anyos asin sarong barangay tanod kang nasambit na lugar. Sa impormasyon, pigbabaybay ni Bitangcor ang nasambit na dalan, kan mabangga kang nasa likodan na bihikulo na tulos na dinulagan ang insidente. Alagad kusang suminuko sa Jose Panganiban Municipal Police Station. Binisto ang driver kang nakabanggang Mitsubishi Montero na si Arsen Ramos E. Rivera, 50 anyos asin residente kan Barangay Rosasor, Jose Panganiban, nangunyan ang nakakulong pa sa nasambit na hipatura. Sa banwa naman kan Daraga, harus dain na mapakinabangan pa ang truck na ini nakargado ning kopra, kan buminangga sa sarong street light asin dumiretso sa kudal kang sarong residensya sa Barangay Kimantong, poko mas o menos alas 4:15 kasudmang hapon. Sigun sa saro sa pahinante kan truck, gikan Samar pasiring ko ta Sindang Lucena City para mag-deliver ning mga kopra. Alagad man tang pigbabaybay ang pababang porsyon kan lugar. Nawaran subot ning preno ang truck rason kang aksidente. Kung nagkataon pa na labasan ng mga tao dito, siya talaga. Tulos man na nakaresponde ang MDR Remo, PNP asin BFP, asin nailuwas sa pagkakaipit ang driver kan truck na ipigdara sa ospital. Ang painante niya, nung nasense ninda na nag-igwa ng mechanical failure o nawara ng preno ang sa indang truck, mga 50 to 100 meters away from duman sa kung saan nakabangga sa truck, naglukso na po sinda sa lunada na truck. Nangapuda naman si Kagawad Benjamin Lorena,
Natagsa diri kang nadanyarang kudal sa DPWH na magibuan na ning magkakanigong lakdang ang nakakapirwisyo ng dalan. Ang DPWH, dapat ang mga blind curve na iyan, mudaan mga elevation sa kurbada, dapat matano. So, sabi ko, ako nag-adal man ako kay engineering, kaya aram ko man yan. Kaya dahil man niya ako pwedeng basulon to sana, so human error, mechanical error. Dapat niya ako, an construction kan ko yan nindo, na maski ka ito pa sakat, minabangga dyan sa ko. Mientras tanto, maswerte naman na minor injury sana ang sinapok ang imbweltong driver. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. LGBTQ+ nagtaong kolor sa Town Fiesta Parade sa Banwaan nin Santo Domingo. Ang mga makikwelang eksena, dala nun ta sa istorya ni Carmelo Balya. Makulorasin maugmang pagsilibrar kan mga Domingueño ang sayd ng kapistahan ngunya na taon. Sabado, Setyembre 30, kan ginibo ang Drum and Lyre Exhibition. Napigpartisiparan nin manlain-lain na grupo. Saro sa pinaka nagtaong kaugmahan sa paradalan, ang baton exhibition kan game majorettes kan Banwaan. Ang leader na si Carla, labian pa sa salamat na narealisar na ang dati pang iturugan sa naman nila na makabali tuyong may parada. May pwedeng sa tao na maging majorette. Ngunyan po, naitawang po kami ki opportunity ni Mayor John Aguas. Kaya po, maraming pagsasalamat mes kay Mayor John Aguas na tinawang kami ki opportunity para may pwedeng sa tao na kung ano ang talent me. An alkalde kan Banwaan, labian kaugmahan na maski na nga naging simple sa nansendang selebrasyon, naging matrayumpo man giraray an okasyon. With all the participants, no? Of course, dakul po kitang hinanda sana. And but of course, nahiling ko po sa participants, sa gabos pong nagdirigdi, asin po nag-join, halos po warang pagkakaiba. Ang Satuya pong parade, maggayuno po so nangyari po kang parade, at is po so ibang activities, even if our hands are tied, talagang diretso manggiraray po talaga, so kaugmahan, asin po pagkasaro ka mga Domingueños. Dugang pa kan alkalde, padaba niya ang LGBTQ. Kaya siring sa ibang sektor dapat subuot na mamatean man kan LGBTQ ang sa idang papel asin importansya sa komunidad. Nahiling ko po, siguro nagtataka ka mo kung nata, grabe po, so focus ko sa LGBT, nagpa-basketball akong LGBT, supposedly nga may fellowship kita, but with the time constraint, din na po natuloy, and ngunyan po nakita sa dirita mga majorette po na LGBT. We always acknowledge and give importance po sa sektor ng LGBT. Nagkapirang aldoma na nagdurang kapistahan. Asigurasyon kan LGU Santo Domingo, mas pang papakusugunin daan turismo kan Banwaan, lalo na sa mga nakatalaan pa nindang aktibidad ngunya na holiday season. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. 83 días na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!